Iya. Cia, Jack. Cia. Terus, Jack. Terus sadiki le. Ayo. Stop, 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 stop. Pas. Oke, selamat pagi. Selamat pagi samua. Ya, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Torang baku dapa lagi di Baober hari ini, Senin. So, tanggal berapa ini, Sarce? 15 September 2025. So pertengahan. So pertengahan, ber-ber, kang. Apa dang? Dorang bilang so ber-ber, so mulai musim ujang. Manado bilang, Manado pe istilah, kalo so ber itu so Desember. Oh, bagitu dang. So Natal itu. Utu kira dong bilang, kalo so ber-ber itu so bermain, so musim ujang. So mulai musim ujang. Jadi samua so ber. Iyo. Jadi jangan membuang sampah sembarangan. Berjalan. Lantaran kalo ngana buang sampah kong dia so datang ujang. Ujang sekarang sedang BMKG, Sarce. Dorang ni mulai prediksi. Ja meleset. Kadang-kadang Utu dengar di RRI. Kiapa? BMKG bilang, sabantar Minahasa akan turun hujan. Ih, panas. Ya, kamari somu-somu. Somu-somu. Salam dulu pa dorang. Iyo, so mo bacirita. Jang dorang bamara le pa tong dua. Iyo, kage le dorang mo balik so mo WA atau SMS. Mangiri le ko maling. Ngoni nyanda salam. Selamat pagi samua yang ada badengar di radio kacili maupun dari radio basar, yang ada badengar di rumah tangga maupun yang ada tangga, yang ada badengar di oto, Sarce. Selamat pagi. Yang sementara menuju tampat, dorang pe tampa karja, atau ada pi pasar, atau mo pi, hati-hati di jalan. Iya, betul. Lantaran jam-jam bagini, jam-jam padat. Jam baku dusu dong bilang. Iyo. Baku rebe sapa mo sampe. Iyo. Itu baka-baka sambunyi itu, Sarce. No, tau-tau jo tu pagi-pagi bagini dong bilang baku-baku dusu supaya capat skali mo sampe dorang. Iyo, yang ketu ada, yang juga ada babadengar di pasar-pasar. Ya. Yang ada babadengar juga di terminal-terminal. Ya, di lingkungan-lingkungan. Di lingkungan-lingkungan. Jaga pake toa-toa. Oh, di pasar juga, di lingkungan. Pala-pala pe rumah ko itu ja pasang toa. Betul itu. Jadi pala so mo kase pengumuman, iyo to, dengar dulu ke sana tu Baober. Iyo. Ini kok Baober ini setengah palakat. Ah, iya, betul itu. Yang ada babadengar juga di pom-pom bensin. Iyo. Masih banyak tu antrean. Selamat pagi jo, selamat bekerja. Iyo, torang pe TNI. Ya. Angkatan Darat, Laut, dan Udara, serta torang pe kepolisian. Dorang katu tu bajaga torang pe negara. Iya. Torang pe pimpinan negara, Bapak Presiden deng Wakil Presiden, Kabinet Merah Putih, para menteri, turung katu torang pe daerah. Ka daerah. Sulawesi Utara. Ada gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, dan pejabat-pejabat yang ada di daerah tentunya. Jang lupa akang pa bupati deng wakil bupati dang, kecamatan di ibu deng wakil. Lingkungan. Ah, sampe di kelurahan-kelurahan, lingkungan, pala-pala, catering-catering. Samua pokoknya dengan torang pe lansia, Sarce. Ya. Selalu kalo dong nyanda mo bilang, dong so mo bilang, "Tu bukang main ngana deng Sarce." Ngoni, ngoni dua biar muda, mar belum tantu mo lewat pa torang lansia. Ngoni belum rasa akang tu tua. Tu muda dorang so rasa. Iya. Mar tu tua torang dua belum lewat akang. Ibarat gora dong bilang, lebe tua lebe merah. Betul itu. Semoga katu da sehat-sehat torang pe lansia, kang. Deng torang pe oma opa le. Ya, betul. Om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Iya. Selamat pagi. Torang pe pegawai-pegawai, iya to, samua pokoknya. Yang hari ini mo bakerja, dong bilang hari Senin hari panjang. Hari panjang. Hari banyak karja. Iyo. Jadi babalaju sadiki kamari supaya ba absen bagus. Nintau kiapa so dong ja bilang tu, itu, tu hari Senin itu panjang skali dapa rasa. Rupa rasa lama. Padahal kalo mo pikir sama, 24 jam. 24 jam? Kecuali kok 25 jam tu hari Senin. Betul itu. Lantaran sto katu Sarca, kalo untuk pikir dang, tu kalamaring kan hari Minggu hari libur. Sabtu Minggu libur. Libur. Jadi dong so keasikan da libur, kurang terkejut dan terkage-kage so hari Senin. to? Apalagi kalau ujang rinte-rinte amper siang. Aduh, rupa malas ini. Bahela. So itu, mar mudah-mudahan kasiang semua ada sehat-sehat, ada sehat-sehat, bae-bae. Apalagi torang mo melakukan aktivitas di pagi hari ini, tantu jang lupa. Iya. Smokol ka sana. Smokol. Minum ka sana aer panas. Makang ka sana biapong. Makang ka sana kukis tolu atau apa. Atau nasi jaha. Yang penting ada isi puru. Iya, lantaran kalamari untuk bilang nasi jaha, lantaran kalamari masih banyak, banyak sekali ada pengucapan. Oh. Minahasa Utara kalamari pengucapan banyak kampung-kampung, termasuk untuk pe kampung. Oh, bagitu dang, kiapa reken kwa ngana nda baundang pa kita. Ya, untuk le kasiang kurang tamu kalamaring di sana, kurang ada bilang. Tu pasiar kamari, torang pengucapan. Bagitu, eh? Kamain. Oh, ini ada pa inga jo reken. Biasa reken ngoni cuma ja papasiar. Biasa kan pengucapan lalu tu satu kali. Satu kali. Kong kiapa ini so sandiri-sandiri. Bapanggal-bapanggal, kampung-kampung. So itu katu dorang ja bilang, "Aduh, torang le ja barasa bagitu." Lantaran kata, dorang cuma tau kata ja pi pengucapan, nyanda ja pengucapan akang. Mar kalamaring untuk bilang, "Kamain ngoni, baru sadar." Lalu kwa ada pengucapan Manado, kang. Biasa di bulan September bagini. Ulang tahun sto kan biasa. Ulang tahun do, eh. Iyo to? Baru, ya, so bagitu katu. Samua harus mengucap syukur. Syukur. Apapun yang torang alami, apapun yang torang lewati, untuk mengucap syukur pagi-pagi berdoa jo dulu. Itu, no? Iyo to, bersyukur kepada Tuhan. Torang hari ini boleh bangun, boleh beraktivitas. Iyo to? Sama deng katu tu hari untuk da pi di rumah sakit Kando di poli jantung. Aduh, memang katu depe pelayanan sana, Sarce, pe bagus skali. Oh, iyo. Iyo, so bagus skali katu. Mar lantaran di sana kan di poli jantung sana, di rumah sakit umum Kando, dia pe apa kan kebanyakan kan katu so tua-tua. Iyo, no? So dang, ya, so umur dang. Mar depe pelayanan nomor 39. Duh, suara masih menggema. Waduh, masih gaga. Oh, banyak tu untuk pe tamang-tamang nurse di sana, ke dokter-dokter. Iyo, no? Nda mungkin kasiang rumah sakit so, dong bilang so dipercantik. Iya. So bagus depe fasilitas. Kong kamari mo da bapangge kamari, nomor 1. Satu, iyo to. Nomor 2, silakan masuk. Iyo. Serta dapat nomor 3, nomor 3 so manggoro tidor. Musti katu tegas-tegas. Sesuai katu to, apalagi hari pertama, hari Senin mo bakerja. Semangat utu, jangan asal se tunjung loyo-loyo ya, kasiang. Dong, mar kalau di rumah sakit di poli jantung, di rumah sakit Kando, utu akui kumang itu. Bukan lantaran katu utu ja bapriksa situ, mar memang katu, memang depe pelayanan bagus, torang musti bilang bagus. Iyo, deng bersih lagi di situ. Bersih. Kita juga pernah pi di situ karena ada babesuk satu dokter yang dia baisi acara di RRI sini. Torang sempat da pi kunjungi ka sana. Iyo, no, semua musti katu ja. Samua dong bilang, samua tu kantor-kantor juga untuk pelayanan-pelayanan masyarakat. Iyo. Beking sana bagus. Musti beking bagus-bagus, rapi rupa pa tong dua ini dan tong dua da beking rapi-rapi ka sana supaya orang datang kamari menarik. Menarik. Toh? Kebersihan. Jadi jangan sampe kumang tu orang saki mo datang karna saki, tambah lebe saki di dalam, di depe dalam itu ya pelayanan nyanda bagus, depe kebersihan itu nyanda bagus. Betul. Jang cuma pampele itu-itu terus, kong nya pernah cuci. Iyo, kong lia ka sana so bakeas ka sana, kong so bakado-kado ka sana. So batai lalat atau apa. Pa tamu pe maso dia langsung habis. Ada apa denganmu ini? Kena vitamin. Ya, memang katu bagitu, no, tu supaya kebersihan katu, kebersihan itu for torang lagi utu, apalagi torang yang ada di dalam situ. Dengan torang bersih-bersih, ya juga torang ini terhindar dari penyakit, no? Betul, iyo. Apalagi karena pe bilang penyakit, lantaran tu baru-baru ini tu minggu lalu sto, untuk da apa, ada di Kota Manado sini dan ada depe pengumuman, ada apa tu, untuk mo buka dulu ini, dorang kok ada babilang pengumuman apa? Dari Pemkot, pengumuman penting. Dari Pemkot Manado dang, dorang katu ada babilang tu, ngana babilang sana pa Sarce, kalau dia ada binatang, terlebih kucing, dapa lia kan Sarce ini pencinta kata, pencinta binatang. Eh, masa dia pencinta binatang? Dia pencinta katu depe suami. Pencinta keluarga. Mar tu hewan le katu keluarga. Iyo, karena ada dalam torang pe rumah, torang pe lingkup keluarga. Cuma katu dorang dang, da pemerintah bilang, kalau ngoni ada piara binatang, musti ika. Oh, iyo. Ator sana rawat. Iyo. Jadi tu minggu lalu itu, kote dorang ada pelayanan suntikan rabies. Oh. Jadi kalau so suntik na pe binatang kan so aman. Mar gratis to itu. Kudu bayar, Sarce, no. Ada bayar. Babayar. Iyo. Ya, kalau pengumuman, biasa kwa pengumuman bagini gratis. Iyo. Toh, suntik-suntik atau bapriksa, biasa itu gratis dang. Mar kalau bayar, ya mungkin bayar setengah sto. Iyo, jadi lumayan juga tu untuk satu umpamanya kucing, pus dang, monyet kalau ngana ada bapiara atau anjing, tetap ngana musti suntik rabies. Oh, kan torang mo pi bawa ke sana atau dorang mo datang di lingkungan pa torang masing-masing di rumah masing-masing? Dorang yang datang berkunjung. Oh, bagitu. Tu bilang bukan main tu dokter atau tu orang ja basuntik. So berapa kali anjing gigi atau monyet gigi? So rasa tu anjing jaga gigi atau belum? Supaya dia rasa no tu bagimana dang tu ja mengalami tu anjing jaga gigi. Mar memang katu perlu no itu tu suntik rabies to for untuk hewan dang, termasuk anjing. Karena anjing ini kan berkeliaran di jalang. Lengkali kita kalau mo lewat jalang, karena pernah kok ada alami dang Utu to. Waktu to ada yang paitua baku bonceng, ada anjing dusu-dusu ya, tong pikir dia cuma dusu bagitu. Yo, ada ya, tu kong dia pi rado langsung paitua pe kaki. Ada tu anjing bagitu panjaha motor. Ini boleh orang lewat. Iyo, atau dia cuma di motor, aduh dia marah sekali, kiapa sto? Kiapa? Nda pernah ja nae motor. Dulu sto waktu dia kacili ini anjing ini cita-cita suka pembalap. Jadi tiap motor ja lewat dia mangiri to. Jadi dia iko, dia dusu. Iyo, mar katu di luar Bakusedu banyak juga. Banyak juga masyarakat yang selalu dang mengeluh lantaran ada yang piara anjing, memang itu pemerintah bilang, "Eh, dorang tu hari ada baku ambe." Utu lia dang. Oh, Om Eki dengan Om Dolops tu. Kong sudah Om Dolops kok ada bawa anjing. Nah, dia kurang kage dia buang air dang. Oh, buang depe kotoran. Ya kase cuma sambarangan. Betul. Ya, pa Om Eki pe muka rumah. Kita pe birman le komaling, itu komaling dia bawa karena anjing pe mau. Mar ini ta pe birman, dia pi taru pa kita pe kintal. Oh, iya, dia langsung taru, kong dia, aduh, memang komaling. Kita bilang bagini, "Ibu, kita sandiri nda piara binatang, nda piara anjing termasuk. Asi, kita ini ja bersih-bersih, kong ibu itu yang piara anjing, kong nyanda bersih-bersih, kong pi taru lia pa orang pe kintal." Asal-asal. So itu lagi. Memang, kalau pa ngana katu nimau mo bikin bagitu, jang bikin pa orang lain. So itu lagi. Aduh, Om Eki, kok bagitu kok. Iya tu, Om Eki. Bapiara-piara binatang bagitu kok musti banyak cuan. Iyo. Toh, depe cuan itu termasuk depe pemeliharaan. Suntik rupa ngana bilang Utu tadi, musti bayar. Bayar. Toh, bukan gratis. Dia kalau mo se mandi pake depe sampo. Betul itu. Se bajalang pagi-pagi rupa manu orang-orang dang. Kalau kita pe anak basudara komaling, dia memang ada tampa katu. Memang depe anjing banyak skali, Utu. Iya, iya. Ah, dia komaling depe anjing itu supaya dang dia nda mo ribet, dia nda mo banyak. Dia ja pake pampers. Hebat komang dia itu, jadi dia itu anjing mo kincing, mo pups di dalam pampers. Jadi dia katu nyanda katu menyebar bobou di situ. Iyo. Nyanda katu bekeng tu orang ja terganggu dengan tu depe apa itu, no? Itu katu, no, biar katu ngana ja kase bajalang pagi-pagi, mar lia ka sana tu dia mo buang depe kotoran, jangan asal sembarangan. So itu. Iyo, memang itu pemerintah dang Sarce ja bilang to, ngoni yang ja piara binatang, baik itu kucing, anjing, atau jangan cuma asal piara kong ngoni se lapas. Kong se biar ka sana, se tafiaro. Memang katu, kalau ika atau apa di dalam. Memang le katu fungsi anjing itu, da piara binatang ya juga membantu di rumah di situ dang. Termasuk tu torang pe kesenangan, torang pe hobi. Tetapi juga membantu untuk mencegah tu kejahatan lagi, Utu, to. Kalau ada tamu yang nyanda diundang, tamu yang dorang nda kanal, tu anjing itu jaga bagonggong. Duh, ngana pe bilang ke sana. Bagonggong kong dia pi barado ke sana. Oh, no, no, apalagi kalau apa, polisi-polisi untuk ja lia dang rupa di Tikala atau polisi ja kase latihan tu anjing-anjing ja babasmi kejahatan. Aduh, pe gaga-gaga. Iyo. Mar ngana pe bilang, itu anjing pilihan. Kejahatan, hati-hati le sekarang. Mo kase bilang ka sana pa tu orang-orang, oma-oma, apalagi Sarce. Ngana ada pake kalong, ngana pake anting-anting, pake cincin yang emas. Emas sekarang mahal sekali. Oh, mahal sekali. Hati-hati kalau ngana biasa jalang pagi, hati-hati. Ada tu bulan lalu so tu kejadian. Kiapa? Mar ini biar so sadiki lama dang, musti mo se bilang supaya torang musti hati-hati. Apalagi tu barang, jangan kurang rupa toko mas bajalang. Ya, taheran le kwa. Mo bajalang pagi, dong bilang bajoging, to, pagi-pagi mo cari kesehatan. Jangan kwa pi bagaya sama mehong-mehong le, do, eh. Itu le, do, Utu bilang, "Udu do, bagimana kok nyanda orang nyanda mo copet, mo apa, rampok atau apa?" Bah, kurang rupa toko mas bajalang, kurang rupa bajalang, kurang rupa penari India. Babuat pe bajalang kan babunyi kring, kring, kring. Jadi mengundang katu to, tu kejahatan terjadi karena apa? Ada kesempatan. Ada kesempatan, ada niat. Dong lia ada niat, dong bilang, "Odo, dia so dua kali da olahraga, da lari-lari, cuma biar cuma bajalang di muka rumah, rupa gaya gaga ini, rupa mehong ini dia da bagaya ini." Kejadian kata kwa ini oma ini, dan pas orang-orang batanya to, "Kong kiapa dang oma?" Oh, Utu lia, "Odo, rupa banyak orang." Ada kata kwa tu dua, satu motor dang dua orang. Kong katu ini oma biasa ja bajalang pagi. Mungkin sto dorang so lur-lur. Oh, iyo dong, so lia-lia itu. Nah, mungkin baru satu kali Utu kong dong rampok. Dorang bilang, "Aduh, ini oma ini ja bajalang pagi, dia pe gelang, dia pe kalung." Iyo to. Jadi so rekeng samua. Sampe kaki da pake gelang. Iyo to. So rekeng samua boleh berapa jut. Pura-pura jo dorang batanya, kata, "Oma, di mana itu Karombasan?" Iyo, apa dang? Oma bilang, "Oh, oma tunjung, oh, di sini." Aduh, kong dorang orang copet. So itu. Padahal, aduh, so itu so musti hati-hati. So musti hati-hati. Tu bajalang pagi katu itu untuk torang pe kesehatan. Betul itu. Jadi torang le kasiang kwa bagitu le kang itu. Ya ndak masalah katu torang mo bagaya atau nyanda mo bagaya, ya tergantung katu torang pe diri sandiri, kang. Mar lengkali kasiang ada lengkali dong bilang bagini, "Aduh, ngana kwa bagaya so berkelebihan. Ngana kwa babawa ster ka sana kamari so berkelebihan." Kong mulailah tapikir dalam ontak, dalam pikiran tu orang tu mo bawa carita bagini. Duh, belum tantu sto, nintau doi dari mana sto. Oh, so itu no. Kong katu tu dong banyak. Kong ma, oma, mas butul jo itu. Lantaran biasa kan. So itu. Sekarang kan banyak imitasi. Banyak yang model-model mas dong da jual. Ya, itu katu sebagai hiasan dan tu supaya kwa ya tau jo to, orang-orang sekarang itu mo musti mo bagaya ka sana. Yang penting dorang bilang, yang penting pe kena matahari dia bakilau. Ting, bagitu. Yang penting katu dong pe bagaya itu memang suka-suka dorang katu. Kadang orang bilang bagini, "Aduh, kita mo pi acara, kita mo pi baku dapa deng tamang-tamang." Do, musti dapa lia gaga, musti dapa lia bling-bling, supaya dong tau, aduh, kaya kote dia, masih kaya. Aduh, nyanda katu kere dia, eh. Iyo, bukan katu mo apa, ngana mo bapake itu, itu katu ngana pe urusan. Cuma kan torang musti lia juga situasi dan kondisi. Iya, so itu. So itu musti ja kase inga-inga salalu pa torang pe orang-orang tua, kalo mo bajalang pagi, jang suka, kalo bukan cuma orang tua, sena da pake anting-anting panjang bagitu, jangan terlalu panjang. Dong rado, ta iko kwa dia ka sana. Lantaran pagi-pagi, aduh, pagi-pagi biasanya sepi-sepi itu. Masih sunyi bagitu, ya susah ngana mo bataria, ngana mo apa, orang serba salah da mo tolong to, karena dong bilang, aduh, kiapa le pagi-pagi le kwa so deng gaya babagitu ya. Bagitu na katu. Dorang katu so lur-lur itu. Biasa kwa tu kalo Utu ja bilang-bilang tu bagitu, dong ja bilang, "Apa Utu tu lur-lur?" Dorang so lia-lia, so ja perhatikan. So perhatikan, so tengo-tengo, so perincikan. Iya. Dari talinga, leher, tangan dan kaki itu so berapa. Iyo. Dong so kalkulasi depe harga bagini, 1 gram sekarang 1.800.000. Iya, iya. Atau so satu setengah. Iya. Kita dengar tu baru-baru so satu dua. Iya. Baru so satu dua, so turung dang. Oh, da turung sadiki dang. Da turung sadiki, so satu dua. Musti katu hati-hati. Jadi dia so rekap akang dari talinga sampe di ujung kaki itu, tu harga berapa ton. Berapa ini oma pe harga? No? Iyo, no, so itu lagi kasiang. Ya, so bagitu kasiang. Iyo, untung jo kasiang tu oma itu dang, dong nyanda hipnotis. So itu. Kalo hipnotis kan dong so ambe samua. Jadi ini cuma tu oma pe kalong. Opa, mar ini ya mudah-mudahan. Mar katu so musti hati-hati. Memang sekarang banyak sekali orang ja bajalang pagi untuk kesehatan. Mar kalo bajalang pagi kok so sterek tre, iyo to, so bando merah muda, cukup jo so HP, lipstik merah muda, kous merah muda, aduh, kous ijo, celana biru. Iya. Umbul-umbul kote da bajalang. So musti katu hati-hati. So itu katu tu babagitu ya. Dari torang no kasiang itu to. Kalo torang rasa jangan dulu kwa bajalang rupa jam 4. Iya. Kita jaga pi pasar. Amper siang itu. Amper siang. So ada oma-oma, ada berapa-berapa orang di lapangan Tikala. Dorang memang tiap pagi ja bakumpul dang, baolahraga. Ya, baolahraga. Ta lia mar ya, bukang lei kwa gaya olahraga. Baru rambu so sasak pe tinggi. Itu no. Mar tiap hari dorang umur-umur so lansia. Itu no. Tiap hari jam 4 so ada di lapangan Tikala situ dorang. Kong so bakumpul kage sudah. So selpong-selpong ka sana, babafoto. Abis itu dorang ada olahraga sejenak. Mar masih kwa jam 4, so ada. So ada. Mar memang dorang pe tampa di situ. Cuma kadang-kadang tu, aduh, semua baku panggil. Aduh, aduh, apa, Marce, kiapa? Aduh, Rudi belum ada. Aduh. Maksudnya, dan dorang pe tim kote itu. Dong pe batamang-batamang. Batamang-tamang bae. Nda masalah katu. Kalo torang mo suka kegiatan bagitu, atau torang pe hobi memang bagitu dari dulu, nda masalah. Cuma ya hati-hati no. Hati-hati. Jaga diri, jangan sampe mengundang atau membuat orang lain mo tertarik dang bagitu. Bukan cuma mo merampok barang mas, Utu. Iyo. Ada juga pelecehan seksual di situ. Iyo to. Kalo ngana katu so ja bapake, so mengundang. Pagi-pagi kok kong so pake kong tu span-span. Sudah hole-hole, sudah palia. Apa? So itu katu tu babagitu ya, dari torang le sandiri. Torang samua. Kalo supaya torang aman, torang bagus ya, termasuk mo bajalang itu pangge tamang, ah, betul sekali. Paitua, atau anak, anak mantu, atau memang so tamang-tamang so baku ator, iyo, so baku ator, baku singgah kwa baku singgah. Torang bajalang jo jam 5.30 supaya dang so basiang, so agak batrang. So batrang. To supaya katu nyanda katu orang bilang baini. Nah, lengkali kan tau jo to, birman-birman kong dong pio keker haki ka sana da jandela. Amper siang do, so bajalang. Da lur-lur. Da kamana lagi? So bukan cari sehat ini itu. So itu. So baku janji tu di sana dorang. Itu no. So bahuk di sana. Iyo. Aduh, aduh, pa, kita mo bangun pagi komang esok. Kiapa ta mo lia. Iyo to. Napa dorang ada bajalang? Aduh. Aduh. Kage tu so baku janji, so baku ator. Tau jo sekarang, kepo tu banyak. No, apa Lantaran ini katu perkembangan zaman saja. Memang. Lantaran ini torang bilang gadget atau apa itu dorang jadi, untuk nintau tu bagitu. Iyo to, dorang bilang informasi saja pe cepat sekali torang kalau mau buka. Iyo to. Mar memang katu kalau laeng-laeng ka dorang bilang, oh, radio itu cepat sekali tentang informasi, informasi aktual. Mar dengan le ini sosmed ini le capat. Iyo, karena apa? Melalui sosmed ini, semua orang ya di ujung mana, ujung mana. Iyo. Ya apalagi kong dong bilang tu HP kong full dengan pulsa, deng kuota. Ya no, semua persoalan, semua apa yang ada di HP situ, dong tahu semua. Betul. Toh? Sampe urusan pemerintah, urusan orang pe rumah tangga, urusan doi, urusan segala rupa. Urusan daerah. Urusan daerah. Sama deng ini no, torang pe topik. Torang pe topik, torang so mo bacirita panjang, nintau kote torang pe topik tentang daerah ini. Kiapa le tu daerah? Ini sama deng dorang bilang, mo ator doi daerah gampang atau susah so? Ada Utu, doi kwa no, samua gampang mo ator, Utu. Iyo to. Kalau bagi kita dang, kalau kita mo ator doi, ya jang jauh-jauh jo. Doi rumah tangga jo to. Nah, dari lingkungan. Iyo, dari torang belajar dari lingkungan keluarga to, supaya mo ator bagus itu doi. To paps yang cari doi. Paitua. Mams sama deng dong bilang bendahara dalam keluarga. Dalam keluarga. Jadi paps pi mancari, bale kamari kase doi napa. Mams mo kelola. Ah, betul. Kalau mams kelola bagus, Senin sampe Sabtu, bagus tu menu, berarti jago dia, to? Aman, lancar. Aman, lancar. Gargantang ka iko mau. Mar paps musti kase doi, doi bagus-bagus. Jangan paps pe doi kong cuma ada 4 juta, kong paps cuma kase 500, aduh. Kong banya deng sari-sari, no? Kira mo cukup, kira mo cukup mo biaya hidup. Biaya hidup sekarang untuk so lebe mahal, dong bilang. Jadi, kalo doi nyanda cukup mo ator untuk, ya jelas kurang untuk. Itu leng sama leng katu di daerah. Jadi, jang heran. Jadi, jang salahkan maitua, eh. Kalo doi kurang da kase. Jadi, maitua mulai lur-lur. Mana depe kos kaki da taru di mana? Dia da ruju di sana tu doi. Mana tu depe dompet? Aduh, depe calana kesayangan dia da gantung. Aduh, mana? Saja butul ngana, butul ngana. Sama deng tu hari. Tu hari untuk pe doi, untuk kase di, untuk kan, ya, biasa. Berapa penumpang tadi? Papi, aduh, untuk bilang ada depe mau ni, ko so bapangge papi. Untuk bilang cuma ampa, pada lapang. Pada lapang. Iyo, ampa penumpang pe apa? Pe doi untuk bage di som baju. Som kameja. Iyo, untuk som baju taru di situ, dia nya mo dapa itu to. Biar dia jago lo. Ma dia bilang, "Eh, Pap, jang lupa, papi pe doi itu berarti mami pe doi." Oh, iyo. Kalo mami pe doi, ya mami pe doi, kong. Mami pe doi, jang papi ambe. Ih, kong, ta pe doi dang tempo apa? Namanya katu doi itu, untuk depe manfaat memang banya. Iyo. Depe faedah itu banya. Yaitu memenuhi kebutuhan, termasuk kebutuhan dalam rumah tangga, kebutuhan daerah. Daerah. Apapun daerah perlukan seperti pembangunan dan lain sebagainya, mo bikin jalan, iyo to. Nah, itu perlu doi, perlu anggaran. Jadi kadang-kadang juga kok torang masyarakat, oh, bukan main, kang. Ini jalang pe banya rusak, pe banya skali. Kong torang reken pe rajin bayar pajak. Ah, kong ada di mana le tu doi? Tu doi itu bagi da pi mana dang? Memang katu skarang, umpamanya dorang tu hari ada pengeluhan. Ada pengeluhan, oh, jalang dari, apa, dari Boulevard Prampatan sampe Unima pe rusak. Ah, skarang sudah dorang so beking. Ah, iya. Ah, itu katu salah satu, no, ator doi daerah. Memang katu tu daerah jaga ator bukan cuma daerah to. Bagini, ada provinsi, ada kota. Kota, ada kabupaten. Jadi, mo ator itu doi itu untuk berbage. Kota pe doi mana? Iyo. Daerah yang provinsi pe doi mana? Mana? Kabupaten pe doi mana? Rupa jalang to, ada jalang nasional, ada jalang provinsi, ada jalang kota. Nah, itu. Jadi, itu jalang-jalang itu ada depe tugas masing-masing. Dan depe anggaran itu ada depe porsi masing-masing. Iyo. Jadi, kalo jalang daerah, ya provinsi yang mo tanggulangi. Jalan kota berarti kota Manado yang tangani. Jadi, depe anggaran itu bukan asal-asal hela tu provinsi punya, kota punya, sebab apa? Nyanda. Jadi, tu doi itu bukan sambarang kasiang jaga ator-ator. Iyo, sama katu dong bilang to, oh, so hari untuk bacerita sana ini ada salah satu kepala dinas, kong dia bilang, "Oh, tu, itu kok apa, umpamanya ini, oh, berarti jalan provinsi, ada jalan nasional, ada jalan, sampe jalan kelurahan ada, Sarce." Jadi, dorang itu so ada dana masing-masing. Depe porsi itu so ada masing-masing. Rupa skarang to, di lingkungan-lingkungan skarang so pasang paving-paving. Itu samua perlu doi, Utu. Betul. So itu Apalagi tu doi itu tu bukan mo bilang katu, "Oh iyo, pi bli jo sana tu bahan-bahan, kong pigi jo bekeng itu paving." Iyo. Blum tantu kong ada juga yang dong bilang, "Yah, kiapa do so bekeng ini jalang kong blum klar-klar?" So abis doi. So nyanda cukup doi. Jangankan, Sarce, mo ator doi daerah, sedang cuma mo ator doi kolom. Aduh, ja bakalae. Ngana kira, kalo kita pegang doi kolom, to, ya, mulai tu satu bilang bagini, "Kan ada doi kolom, bagimana torang bertamasya?" Ambe jo ko kemari, kalo nyanda cukup, ambe jo ko kemari doi kas kolom. Ambe jo kemari ko doi kas kom bapa. Lengkali mo bekeng bakalae tu babagitu. Iyo. Kang, apalagi cuma di lingkungan pa torang, to. Sedangkan di lingkungan torang, di keluarga, di kolom, di lingkungan. Dulu le kita, Utu, ja bakalae, kita bendahara lingkungan. Pernah bendahara lingkungan. Baru ada dapa dana katu bantuan dari ketahanan pangan provinsi dalam proyek. Dalam proyek itu katu dong da kase hibah pa torang lingkungan untuk bekeng suatu usaha berkelompok. UMKM. Bukang. Bajual-bajual. Itu, pertanian. Oh, pertanian, infrastruktur, iyo. Stoka. Jadi itu pertanian itu, Utu, dorang kase bibit, dorang kase bahan, baru kase dana. Oh. Kita waktu itu bendahara. Oh, ini kurang kelola berarti, kang? Torang kelola itu, satu katu kita, dorang da survei dulu katu tu torang pe tampa itu, dong survei. Kong dong kase, dong lia katu ta pe rumah, kang, karna luas. Iya, dong kase. Oh, ibu pe rumah jo mo jadi percontohan. Jadi bahan-bahan samua dong kase situ, kong pupuk, apa samua. Torang da pili katu, bibit. Torang musti 10 orang. Oh iya, satu kelompok. Satu kelompok 10 orang. Kelompok tani kwa ini. Dari Dinas Ketahanan Pangan Provinsi. Iya. Karena itu program pemerintah, Utu. Jadi ada dapa dana. Oh. Ada dapa dana torang pertama 5 juta dulu. Iya, iya. 5 juta, torang mo bli dulu tu peralatan, mo bli yang tu apa yang tu torang mo perlukan, mo bercocok tanam, to. Iyo, betul. Tanang rica, tomat, apa samua depe pembibitan so ada. Baru depe kadua itu so mulai lebe berhasil. Dorang meningkat. Lia ngana ngoni berhasil atau nyanda. Iyo, to. Karena dong lia dulu, ngoni pe proyek ini da bajalang atau nyanda. Jadi kita pe kerja itu untuk jaga foto perkembangan tanaman. Laporan dah. Laporan. Jadi setiap 2 hari ada depe petugas datang. Oh, cek, jadi cek, cek ke sana, survei ke sana, bagus tu keadaan tanaman, baru dong bilang ini, "Bu, torang so mo se nae level." Jadi nae dang tu dana. Tambah. Tambah. Tambah jadi 15 juta. Oke. Jadilah tanaman, baru kita pe kerja abis itu kase berbage, serta so jadi tu bibit-bibit, berbage pa tu 10 orang. Pa ngoni pe kelompok. Dari 10 orang itu, tanang katu. Berkembang di rumah-rumah, abis itu dong lia, oh, di rumah-rumah ini so berkembang katu. Iya, so ada. Tambah dana lagi. Waduh, sedap sekali. Aduh, jadi untuk memang waktu itu kita memang da pegang doi, doi banyak. Mar doi kasiang kwa doi daerah. Iyo, doi katu bukan, doi sumbangan bantuan pemerintah. Bukan katu cuma ngana pe doi, ini kelompok pe doi. Jadi, mar ngana ada lapor jo pa ngana pe ketua. Aduh, ada lapor. Dengan pembukuan lengkap. Anggota-anggota. Anggota ada. Kage kalau kembali kok ada, mar kok bukan di sini tuh. Kage ada tu terima kemarin 15 juta, dibilang cuma 7,5 juta. Kiapa mar Utu, nyanda ada tu bagitu kan? Mar so nyanda tatrus. Depe terakhir mo bekeng kolam ikang di blakang rumah. Iya. Ya, dong bilang, "Ibu, so mo bli depe apa, bahan samua, Ibu, kong so mo nae di level lagi berikut yang." Jadi karena so sukses to, so lebe tinggi, jadi tu doi itu, doi yang sumbangan bantuan itu so mo tatamba. Ya, Utu, sarta so basar tarik mo dapa, Iya, iya, iya. so bakalae di kelompok. Tahu jo doi, ketua, sekretaris deng bendahara so bakalae. Iya, so itu. Karena apa? Laeng so bilang bagini, kong apa le kok yang taheran le kok di daerah, di kelurahan. Iya, iya. Aduh, doi kata so banya bagitu, musti berapa persen lagi mo dapa? Baminta. Aduh, baminta kote Utu, ya no. Kasi akang tips, tips. Memang le kok bagitu. Nimbole Utu. Tu doi bagitu bukang for jaga baku berbagi. Jadi doi yang dihibahkan, doi yang dikasih oleh pemerintah. Ini kok kerja sama deng pemerintah tuh. Iyo. Jadi satu contoh ini, itu doi itu bukan sembarang mo kelola. So itu, so musti atur bae-bae. Doi yang pemerintah da kase bantuan pa torang itu bukan torang mo pake cuma-cuma atau pake nyanda depe hasil. Lengkali kok tu doi itu ja barubah ngana pe mata. Kalau dia tu doi itu warna biru, ngana pe mata dia jadi biru. Jadi merah lagi. Kalau dia jadi warna merah, dia jadi ungu. Merah. Dia pe doi warna ungu, dia ngana pe mata dia jadi warna. So itu no, lengkali ngana pe tangan itu ja gatal kanan. Kalau terima doi banyak. So itu no, ini torang pe topik hari ini, torang mo apa? Mo ator bagimana kata tu doi daerah? Itu gampang atau mo susah? Iyo, jadi torang pe topik sekarang mo ator doi daerah gampang atau susah? Menurut ngoni bagimana? Bagimana? Mungkin ada pengalaman rupa kita lalu ada dapa dana dari pemerintah, mo kelola bagimana? Iyo. Mo berbagi bagimana? Musti baku-baku tanya. Apalagi pagi-pagi bagini torang so mo bacerita doi. Aduh, Sarce. Memang kwa dorang ini, kong tanggal le kwa bagini bacerita doi. Bagini le kong belum so mo dapa doi, iya to. Iya dang, torang mo tunggu. Iya, torang mo tunggu torang pe topik hari ini tentang mo ator doi daerah gampang atau susah. Silakan, ngoni mo ba SMS atau WA di 0821 Iyo, nanti torang mo baca. 95835080, nanti torang baca. Boleh juga di YouTube. YouTube, di Facebook juga, torang akan baca. Bagimana ngoni pe masukan, komentar, mungkin katu ada solusi atau ada pengalaman. Iyo, to tentang mo ba ator doi. Kong bagimana menurut ngoni, mo ator ini doi daerah, gampang atau susah? Iya. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, ya, torang Utu deng Sarce bali lagi. Masih baku dapa ulang. Deng topik, mo ator doi daerah gampang atau susah? So ini dong bilang tu susah-susah gampang. Susah-susah gampang. Mo bilang susah gampang. Mo bilang gampang susah. Ada doi setengah mati, nyanda ada doi lebe setengah mati. Jadi bagaimana cara mo ator tu doi? Torang jo pe ator masing-masing, kan? Bagaimana menurut ngoni torang pe daerah, khususnya torang pe daerah di Sulawesi Utara ini, to? Dari anggaran besar. Iya, lumayan. Namanya daerah itu dianggarkan memang doi yang banyak-banyak. Karena banyak kebutuhan. Bukan main jo Sarce kong ngana, kong kita tu bendahara. Ngana bendahara, kita wakil bendahara. Ngana wakil. Aduh, tong dua hompila-hompila jo dang kang. Apalagi kong baku ator ka sana. Pokoknya masih ngana rekeng setengah, kita rekeng setengah. Supaya gampang tu kerja. Ngana atasi tu setengah pekerjaan dengan doi, kita setengah ator kerja dengan doi lagi. Iyo, tiap 100, nah, potiakan sana satu. Badiam. Jang ja babakode. Nanti torang dua pe urusan tu babagitu to. Mar jelas katu torang musti ada doi lala to. Iyo to. Biar cuma tong dua da pi meninjau di Likupang sana. Iya, iya. Kan ada doi transport deng doi makang. So musti itu, Sarce. Iya, so gampang kok itu. Nanti lapor pa bos, bos, torang ada pi tinjau tu di sana. Apa di sana boleh bikin bandara, atau di sana boleh mo bikin tampa prau-prau? Boleh to, biar cuma babajalang. Oke, dang, iyo to. Cuma ngana so mo babaca dulu. Mar so mo babaca. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Selamat pagi. So rindu do epa Tante Sarce, akhirnya bisa baku dapa di udara di acara Baober. Iya. Hewan peliharaan kan depe bahasa gaul anabul. Oh. Anak berbulu. Oh, anabul, eh? Oh, itu le baru tahu. Baru le kwa kita. Jadi no, sama deng Tante Sarce da bilang tadi, musti banyak cuan. Iya. Karena namanya juga urus anak, kang, tetap butuh banyak biaya. Pernah kita pe tamang ada bawa depe kucing pigi dokter hewan. Iya. Kong ada bayar amper 500 ribu. Jadi dia bilang so kase pa orang itu kucing karena dia masih mahasiswa, jadi talalu barasa itu pengeluaran. Ya. Butul soal bajalang-jalang sehat pagi-pagi, no pas Om Utu deng Tante Sarce, pas ke talaut, nanti torang bakeliling di kompleks perkantoran negara. Tante Sarce da bilang ada yang pake celana ijo, kous merah muda, iya. Kita iko dapa inga kukis balapis. Makase so baca, Tuhan Yesus memberkati. Iren di apa? Melonguane. Melonguane. Oh, Iren di Melonguane. Salam untuk keluarga, ne. Salam samua. Jang lupa badengar terus Baober hari Senin sampe hari Jumat. Oke. Ini ya, ada selamat pagi dari Ahmad. Selamat pagi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang betul sekali tentang torang pe ator doi daerah, gampang atau susah. Itu memang betul, gampang-gampang susah. Lantaran kasiang mo pikir torang pe daerah kan luas skali. Ya, pengeluhan-pengeluhan masyarakat atau informasi dari masyarakat perlu, seperti jalan lubang, itu perlu juga biaya. Apalagi sekarang kan ini pemerintah so ja beking bagus ini Kota Manado. Depe trotoar dorang so beking tampa-tampa santai. Itu juga pengelolaannya dari dana daerah. Terima kasih, Om Utu deng Tante Sarce. Terima kasih. Selamat pagi, Baober, dari Manggaran Talaud. Ba absen dulu, salam sehat, dah. Oke, dari Ray Kardio. Pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Doi negara gampang mo ator. Yang penting katu jang korupsi, no. Iyo, no. Apalagi tu oknum-oknum yang serakah. Itu jo. Terima kasih dari Ray Kardio. Oke, terima kasih. Selamat pagi, Baober, Bunda Sarce yang manis sama Om Utu yang ganteng. Wow. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya. Cuma mo bilang, waktu lansia Rayon 6 ibadah di Tamara, hari Sabtu, apa ini? Pa Vilponto, Honis. Ada lia itu asli Pa Utu memang ganteng banget. Wih. Pe foto sama dengan tu ibu lansia da hadir di Tamara. Memang Utu ganteng skali. Belum tare ini sadiki le. Sadiki le, Utu so mo ta angka dua kefe. Ini dari Meici. Ya. Shalom, selamat pagi, Shalom, Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Semoga semua ada bae-bae, kang. Sehat, memang sehat. Torang musti awali hari ini dengan senyum dan doa. Ya, betul. Oke, terima kasih samua. Terima kasih. Ada undangan kata dari FKUB. Dia ada bilang kata, "Jangan minta kaya, mintalah cukup." Ya, karena betul. Banyak yang kaya tapi tidak merasa kekurangan. Tapi tetap merasa kekurangan. Jangan minta senang, mintalah tenang. Karena banyak yang terlihat senang, mar nyanda merasakan ketenangan. Selamat pagi dari Meici. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Ober, Utu deng Sarce. Yo. Oh, Ober so ada gaco baru sama deng kanikir. Ada dengar ada dana hibah untuk daerah. Kong negara kita abis doi dang, cuma negara laeng kase doi deng kase makang. Jangan-jangan politik ada jual aset, masa si orang yang torang nyanda kenal boro-boro kase doi alasan bantuan kesejahteraan. Makase dari Yos Airmadidi. Oh, Om Yos di Airmadidi. Dorang katu da tamba bantuan. Iyo. Kemungkinan so torang so abis doi. Namanya hibah sama deng torang to, sama deng torang. Ada bantuan-bantuan dari daerah. Iyo, to for torang pe pembangunan. Kadang-kadang ada torang pe bantuan for torang pe kelurahan. Iyo, no. Ini ada dari Serpa. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Aduh, terima kasih. Memang katu ini Baober depe informasi lah bermacam-macam. Ya. Tapi semua diramu dengan secara kocak dan lucu. Mar menyentuh sampe di hati. Oke. Om Serpa kok mo bilang, betul sekali itu. Ada bilang tadi tentang apa ini, rabies. Bagus sekali kalau pemerintah sampe mo basuntik. Lantaran kalau anjing nyanda disuntik, kucing tidak disuntik, itu bisa membahayakan torang manusia. Terima kasih dari Om Serpa. Om Serpa. Terima kasih tu informasi. Yo. Tabea Baober, Sarce deng Utu. Yu. Bacarita dana hibah boleh jadi dana hoba deng heboh. Iya. Kong sanang skali nyaku jadi bendahara atau batamang deng bendahara. Iya. Makasih Jokowi Tomohon. Sama torang Om Jokowi. Iya, to. Kok ada baku atur bagitu. Kadang-kadang Utu bilang, "Sapa depe bendahara proyek ini?" Boleh mo baku berkenalan. Boleh berkenalan. Boleh kita mo ambil bagian dari situ. Mar katu nyanda samua bagitu, itu cuma oknum. Iya. Cuma dorang deng dorang. Ada dari Om Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ada mo bilang kwa, terima kasih untuk pemerintah. Torang kasiang orang Minahasa, khususnya Tondano. Apalagi sama deng Om Utu bilang tadi, jalan yang akan menuju ke Unima, dorang so tambung itu lubang-lubang. Oh. Lantaran di situ kurang kasiang mo bilang, torang masyarakat di situ dari Prampatan Boulevard sampe Unima, pe galap skali, nyanda ada lampu. Betul. Torang itu. Kase akang katu ko lampu, biar cuma 20 meter satu lampu, yang penting ada penerangan jalan. So beking tarik tu jalan mar lampu, kan? Ini no, pengator doi daerah le ini. Karena dong da bapikir, soalnya ini kwa so ber to. Jadi kurang mo dusu itu dong bilang, triwulan. Triwulan. Terakhir. Oh, bukan gampang. Ini le Om Jeffrey mo ator doi daerah. Iyo. Dia to, Om Jeffrey mo ator dari awal deng mo se abis dari terakhir, aduh, setengah mati. Dorang bilang gampang atau susah? Ini no tu susah-susah gampang. So itu no. Dorang paling bendahara bilang, aduh, napa Om Jeffrey da bilang di Baober, mo pa so, torang tre so tambung tu depe lubang-lubang. Dia bilang kata, pasang ka lampu, mar betul, kita ja lewat situ galap. Iyo, memang galap. Torang ja pulang malam le, memang galap di situ. Pagi Ober, Tante Sarce deng Om Utu dari pendengar setia Sumompo. Yo. Mengenai ator doi memang susah-susah gampang. Salam sehat selalu. Oke. Masih ada lagi. Yo, coba baca Sarce, ini ilang-ilang untuk dia. Shalom, di luar topik. Hari Jumat torang ada bli nasi campur di mall, pas tangga-tangga sebelah kanan. Itu ikang torang ada makang gatal. Cuma mo bilang kalu mo babli ikang di pasar, lia bae-bae, jangan murah, kong ngoni bli, dia pe efek orang mo bli, mo makang itu ikang gatal. Kong ada se bilang penjual, bilang ngana pe lia nanti kata mo babilang akang. Oh, depe, ya, kalu boleh kwa, kalu torang mo babli ikang, lia no, kalu tu ikang da bagaro ka nyanda. Kalu ikang da bagaro berarti gatal tu ikang. Sama deng tu apa tu, penjual ikang, deng tu tanta. Itu aduh, dikit saki puru tatawa. Kiapa? Sudah to, tu tanta bilang, "Eh, ini tu dek berapa? Di Malalugis berapa?" "Oh, 6 20 ribu." "Eh, so lama sto kage so gatal." Eh, kong tanta bilang, "Kage so gatal, so lama sto ko ini, so gatal sto." Kong ini om bajual, "Eh, tanta, so dari tadi ta da jual ni ikang, ta nyanda pernah lia dorang da bagaro." Berarti itu nyanda gatal to? Gatal berarti. Fresh-fresh katu dang. Om da bajual bilang, "Dia nya lia-lia ini ikang da bagaro." Utu ikang le kok mo bagaro bagimana, dia so metong lebe dulu. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Yo. Bicara topik urus doi daerah pada dasarnya gampang. Karena ada aturan. Jika torang roba aturan, pasti berakibat fatal. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Betul sekali. Itu. Jadi tu doi, kalau torang katu nyanda ator bae-bae, kang, deng torang memang, ya, memang tu doi da kaluar itu ada aturan. Iyo. Jadi kalau dia bilang cuma mo for 1 meter, ya bekeng pas 1 meter. Mar tu 1 meter itu jangan ngana kubik akang kasiang. Iyo, to? Betul, kalau anggaran for 1 meter jangan ngana kubik. Akhirnya itu jalang itu, akhirnya itu doi itu nyanda cukup karena ya, nyanda klar lagi le no, lantaran tu doi ngana so kubik akang, to? Ini ada dari Tanta Cici. Ya. Selamat pagi, Tante Sarce. Pagi. Selamat pagi, Om Utu. Pagi. Selamat pagi semua. Ini kok Tanta Cici mo bilang, kalau bicara tentang mo ator, Iyo, iyo, nyanda maso di topik ini dia kwa. Beda topik ini. Cuma da kase inga kata. Aduh, ini kok Tanta Cici mo bilang, kalau bicara tentang mo ator doi daerah itu gampang-gampang susah. Iyo. Tapi biar jo, dorang mo ator katu, itu kan musti ator bae-bae. Iyo, musti ator. Lantaran dorang itu doi untuk, ada doi untuk pembangunan, ada untuk doi masyarakat. Mar si Tante Cici mo bilang kwa, mo ator doi keluarga paling setengah mati. Apalagi baku dapa deng peitua ini, peitua pe botu. Koncudu. Alias koncudu. Pambarekeng. Dia kase kamari 100. Mo suka mo makang tu yang sadap-sadap. Kong Tanta Cici bilang, "Iko jo doi no, ngana pe gargantang. Kalau cuma sampe di 20 ribu, ngana pe gargantang kase cocok deng 20 ribu." Bu. Doi cuma da rekeng for bli mala lugis, kong dia mo bli ayam. Iyo. Iyo to? Se cukup-cukup katu kang. Cukup. Bagaimana torang mampu memanage tu keuangan di keluarga, dan tantu juga dengan hal bagitu, torang akan mampu memanage keuangan yang lebih besar. Betul. Iya toh? Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Senang sekali tiap pagi dengar Ba Ober. Cuma mo bilang, ini jalan raya Tomohon Tondano, khususnya di jalan arah ke Tondano, sesudah Dinas Lingkungan Hidup Kota Manado so para tu lubang-lubang di situ. Ini pemerintah Kota Tomohon pe bagian itu atau pemerintah mana, kang? Nda bekeng-bekeng so lama tu rusak. Cuma tampal-tampal kong nda bertahan lama, so rusak So rusak ulang. Makase Ba Ober, dari Dilan dan Daren di Lemo Barat. Oh, betul sekali, Lan. Lantaran Om Utu pe jalur hari-hari. Oh, itu. Di dekat kantor lingkungan hidup Kota Tomohon. So, itu le Apalagi di box itu. Hari-hari ngana lewat situ. Hari-hari ta lewat situ. Kasiang, dong bilang kurang takendu-kendu di situ. Iyo. Bukan cuma itu, memperlambat le torang pe arah bajalang. Mar itu ternyata Utu da tanya, itu kote ada yang masih maso wilayah Tomohon, ada yang so maso wilayah Tondano. Baku ator bae jo kwa tu dua wilayah itu. Yang ngana cuma setengah, kita setengah. Itu le. Iyo to, rupa ngana bendahara di situ. Iya. Di Tomohon, kita bendahara Tondano. Iya. Baku ator jo, baku telepon. WA jo, no? Iyo tu, ngana baku tamba akang kamari, kong kitong dua pe doi baku tamba, kong bekeng jo akang ka sana. Iyo, sarce ngana 15, tio 15. Iyo, umpamanya dang. Asal-asal jo, tong dua kan da baku ator, kong dong bilang ngoni pikir tu doi itu cuma ngoni dua yang mo ator. Iyo, lantaran ini ada yang mo ACC lagi dari atas, Utu, dong bilang. Menurut Utu, kok ini kan ini mo ator doi daerah ini kan memang gampang-gampang susah, sarce. Mo bilang susah, gampang. Lengkali kan tu torang bagini, kang, sebagai masyarakat bilang main, "Doh, doi ko maling, doi negara, gampang kwa mo cetak, to? Negara kwa pe doi sandiri, to? Bukan torang kan bukan da pake dolar, to? Tong pe rupiah. Rupiah. Jadi gampang kwa ja bacetak doi. Masa torang pe negara banya doi, kong stenga mati dang. Mo bermohon saja anggaran, mo bermohon saja dana, susah skali. Iyo. Tetapi katu torang musti bapikir, kang, karena itu doi itu diatur dalam undang-undang. Ya, maksudnya katu dia ada aturan. Jadi dia musti se kaluar berapa ini dia, deng itu mo kelola itu mo cukup atau nyanda. Begitu. Betul. Lengkali kan ada dong bilang ada dana tak terduga. Dana lain-lain. Dan lain-lain. Dana yang memang katu pemerintah so ator tu dana, tu anggaran, mar kaki ada suatu musibah, rupa bencana alam. Iya. Akhirnya pi over ka sana dulu. Dong bilang pi tanggulangi akang dulu tu yang lebih penting. Betul. Ini ada dari Hence. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Bicara tentang pengelolaan doi daerah, itu menurut kita, ya, siapa saja yang pegang tu doi. Bukan cuma bendahara deng sekretaris, tantu sekretaris daerah, sekretaris kota, atau sekretaris provinsi. Dorang yang mengatur itu. Tapi memang itu termasuk itu dari oknum. Iya. Apakah ini yang pegang-pegang doi dia orang tere atau orang bengko-bengko sama deng jalan Manado Tomohon? Kurang dari pa dia, no? Iyo. Bagaimana dia lurus atau dia bengko-bengko? Betul. Terima kasih dari Om Hence. Iyo. Memang lengkali kasiang doi, biarpun ada aturan, tergantung tu orang yang mo pegang, mo kelola. Iyo to? Iya. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tante Sarce. Pengelolaan dana hibah tentunya digunakan sesuai aturan. Kalau salah mengatur, ya tentu siap terima resiko. Itu jo. Makase, Olvi Langoan. Terima kasih, Olvi Langoan. Ini ada dari Adek Teli. Ya. Selamat pagi, Tante Sarce deng Om Utu. Pagi. Adek, kalau belum ada Om Utu deng Tante Sarce di Ba Ober, belum mo suka mo pi skola. Oh, kasiang. Mo bilang mo terlambat, mo bilang kwa, napa ini mama? Mama bilang kata, napa Tante Sarce deng Om Utu da bicara tentang doi pagi-pagi, pengelolaan doi daerah. Mama mo apa? Mama le mo pegang doi daerah, sedang doi pe sepakat dia mo kase pa kita mo pi skola. Bagimana le kalau mo pegang doi daerah? Memang sedang cuma tiap pagi kata, so nya pernah kase kita doi jajan. Terima kasih dari Ade Teli. Kalau mama so pegang doi daerah, so lebe gampang mo dapa doi sebenarnya, to. Biar cuma jaga poti-poti ke sana sadiki for ade punya, iyo, to. Betul, le. Gampang itu, Dek. Nanti baku ator bae. Masih ada le, Utu? Iyo, ini ada dari Lisa. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu, bicara tentang pengelolaan doi, tentu diawali tentu dari torang pe keluarga. Kalau torang pe pengelolaan so bagus, dia tinggal bertahap sampe torang bagimana, sampe torang kalau boleh sampe di daerah bikin bagus ke sana. Iyo, no? Iya to? Dari Lisa. Oke. Dari Ine, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin. Oh, Tante Tin belum pulang sto, kang? Belum. Ini ada Tante Sarce deng Om Utu. Ini bicara tentang doi, kang. Iyo. Apalagi kalau torang manusia lia doi sama deng Utu, Tante Sarce bilang, tu mata langsung berubah. Mata jadi mata biru, deng mata merah, mata ungu, iko tu warna doi. Mar kasiang tentang kalau pengelolaan doi daerah, torang sebagai masyarakat biasa, to coba depe pengelolaan doi daerah, pengelolaan secara bagus. Betul, supaya itu pembangunan jadi merata ke torang pe Sulawesi Utara. Terima kasih dari Tante Ine. Memang katu dong bilang, kang. Dong bilang kata hele orang so mati, dapa lia doi bangkit. Iya. Ada so tu bagitu. Iyo, mar memang katu tu doi itu memang perlu skali. Itu suatu kebutuhan. Deng itu katu kan alat transaksi. Iya. Jadi apapun yang torang mo lakukan itu yang musti mo pake doi. Betul. Ini ada dari Femi. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Ba Ober, Sarce, deng Om Utu. Ya. Bicara tentang doi, mari jo torang sama-sama pantau bagaimana pengelolaan doi khususnya pa torang pe daerah. Nda usah torang mo lia-lia daerah lain, torang pe daerah Sulawesi Utara. Apa memang so butul dorang pe pengelolaan doi daerah? Iyo. Jangan sampe komaling dengar-dengar so ada yang dapa ika. Bukan cuma tangan satu, dua-dua tangan so dapa ika. Terima kasih. Terima kasih untuk informasi. Dari Tante Femi. Memang katu tu doi lengkali dong ja bilang ja bekeng orang lupa. Iya. Jaga bekeng kadang orang nda sadar. Karena dengan tu doi itu memang segala kebutuhan kan memang katu pake doi. Jadi bagaimana jo torang pe cara untuk mengatur itu doi itu, dia mo cukup deng nyanda cukup itu tinggal torang pe persoalan. Cuma komaling kalu rupa doi daerah kong doi rupa banya-banya bagini, ya bapikir-bapikir bae-bae no katu dikelola dengan baik supaya depe manfaat juga baik, to? Ini ada dari Agustin. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Tentang pengelolaan doi daerah, kalau menurut kita itu gampang saja. Yang penting katu torang ator dengan bagus. Iyo, betul. Jangan sampe torang melenceng dari depe jalur. Lia jo di beberapa-beberapa torang pe berita dari torang dengar di radio maupun lihat di televisi. Aduh, banyak kasiang tu oknum-oknum yang penyalahgunaan anggaran, akhirnya masuk penjara. Ya menyesal to, sama deng ada tu presiden da bilang di medsos dang, kalau depe ruangan kata kase gambar ngana pe keluarga, istri deng anak, supaya kalau ngana mo ba ambe doi alias korupsi, ngana dapa inga ngana pe bini deng anak. Jang sampe ngana maso penjara, ngana so mo se tinggal. Mar skarang sama deng serta lia doi, lupa. Lupa samua. Samua. Terima kasih. Masih ada le. Dari Rain. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Kalau bicara doi, sudah jo kalau tentang pengelolaan doi katu di daerah, ya, torang lia masih aman-aman. Semoga jaga jo berjalan dengan baik. Mar kalau bicara doi, lia jo tu bos-bos laeng, oknum-oknum laeng, kang. Bukan cuma apa, amper tiap daerah. Dorang bilang setia. Setiap daerah ada. Ada pegangan, ada simpanan. Oh, betul. Terima kasih. Terserah jo Om Utu deng Tante Sarce mo bilang simpanan apa? Bagaimana, simpanan doi atau apa sto tu satu? Terima kasih. Itu gara-gara doi kata. Gara-gara doi pekerja. Terima kasih. Oke dang. Maaf nih. Waktu so mulai. Iyo, waktu so mulai mo abis, jadi dari torang juga merangkumkan samua ini, jadi tinggallah dari torang pe diri sandiri. Betul. Bagaimana cara torang mo mengatur keuangan? Apakah itu keuangan dari keluarga, dari utama, baru ke pengaturan keuangan yang besar untuk daerah. Jadi tinggal torang bagaimana. Iya, tunggu. Kan? Musti ada aturan toh itu. Apa? Ada le. Baca jo ke sana. Ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi. Bicara dengan doi gampang-gampang susah. Mar kalau ator bae-bae kata, jadi berkat, bukang jadi kutuk kata. Itu jo ne, shalom dari Noongan. Ada Nona Yulita Rompas juga. Ada selamat pagi Tante Sace deng Om Utu. Ya, cuaca di Kiniar sangat cerah. Untuk pengelolaan keuangan harus ada perencanaan. Betul itu. Dan juga ditangani harus dengan benar-benar, kata orang yang jujur dan takut akan Tuhan. Itu jo ne, terima kasih. Oke, bagitu jo torang pe pembicaraan di pagi hari ini. Biarlah itu boleh bermanfaat bagi torang samua, terlebih khusus bagaimana cara torang mau ator doi dari keluarga dulu, baru ke yang besar-besar, termasuk di daerah. Di daerah. Itu mau ator doi gampang. Kalau torang tau ator. Mar de pe susah kalau torang salah ator. Salah ator. So bagitu jo itu torang pe pembicaraan hari ini. Biarlah itu boleh bermanfaat bagi torang samua dan samua yang badengar, samua yang mengikuti acara ini. Terima kasih banyak, torang so sama-sama mengikuti ini. Biarlah ini bermanfaat bagi torang samua. Amin. Oke, terima kasih, dang. Oke, dang. Sampai jumpa pada esok hari.